Honghari non, Lokhimon dhorom non, Christian non sitame ili Karbi lote Karbi lo, Karbi tangte Karbi lo. Lasi khei isi angbong, ok ebi angbong ke, isi angbong ke itum chinghon thek nangji. Hi guys, welcome back to my YouTube channel, FR Karbi. And donmari atum, pini abangke jo lapu ne hem asor ta do. Alam abangke nangtum pen ison alam kache-share do, laso amatsi neli hem asor ta pini abangke neli lam arjan along nangkedodun puja he. Alamthe abangke lason henlo di, lapu neli hem asor aphan abangke nangtum kadokave ta chini lapen neli ta nangthanlo mati di, hala vlogs along, isi hini vlogs along nangdodun do mati. Alangli sorem pu alam abang. Lasi akeso abangke di kaiketa lasonji pu alam abangke chinidetlo he. Amatsi lapu si langbom langbomlo, amatsi non aphi ansi kachini pu jalo he jo. Kachini adim abangke netum aron he di, la Christian atum aron ke lason healing pu do mati di, la healing alongsi. Healing alongsi dawai enpi jalo, amatsi hala healing abangsi Arnam kardom ahut lason kelong pu jalo he. Si netum ta methang aron apot ke bang healing atum nangkethan ateng abangke isi hini abangke kroidun nangkok lason ja he jo. Si halaso nangkethan atengsi nangtum aphan ta pini labangso alam arjan along abangke nangtum aphan nangkethanji pu alamlo jo. Si alam abangke lason henlo he. La neli hem asor abangke keso kosonlo 2020. Di. 2020 pen lo keso. 2020 pute pining an ke 23 years running lo mati di. Means 2023 running bomlo mati. That means 4 years running bo ason jo alam abangke. Lasi sitame keso abangke di memedetlo. Memedet adim abangke la hala pamo pen neli nangthan di, healing alongsi dawai enpidamlo, amatsi hala healing abangke Arnam kardom pi ahut si kelong. Alangliphan abangke bang kechelang-un-e pu di. Bang kechelang-un-e pu he. Amatsi neli labangso alam pen mane ahok tahai pu kachinidam abangke lason hai di. Bang kechelang-un-e pulote keso ta kosonlo ho. Si lang sitame memerek titi mati, mederek titi lapen anpar abangke dawai, ajat dawai le cho sitame memeder titi. Anke lason thakthak lo he di. Anke la neli hem asor aphan ta dawai ke pinang an adim enpilo, anpar abangke government hospital along ta damlo, keso abangke thangta dhuri thekthedet jalo jo. Anpar abangke rong along ta keseng dawai kopine he di, longpho throk bak he di. Kecheng ko ke gastric, lason he di, gastric ason system si nangpomlo tame aphi dan abangke lapu keso ta nangthanbom, nangthanbom jalo jo. Amatsi non abangke nangtum kadokave ta theklong mati di. Are pisi pakleng thu jalo jo non abangke. Aphrang ke kosonlo ho, keleng butpi ma he. Lasi kam keklem kopine tame neli ta ahok avedet titilo adim abangke. Ahok avedet adim abangke neli hem asor abang keso memerem mati di. Ok memerem lason jalo jo. Amatsi laso akeso abang di memedetlo. Anke la non healing along pensi dawai kopine enlo, non ke asap muchotlo tame hala apok alongsi abisi ke akeso pu jalo tame la apok along akeso abang di non anta memelang. Amat la apok along akeso aphan abangke hala healing abang pulo penang an bak arji dingji apor en tahai pu alam lo he. Sitame apor en sitame pa-en nang tame keso abang meji pu, me nangji pu alamlo neli abangke pu tame tangka maha alam ta do mati dawai kopine en ta amatsi hala adawai anam abangke sodak abangke tangka maha ta kadure ma di dawai kopine ta enpilongledet lang jo alam abangke. Lasi thelam pudamji pu abangke ili Karbi hijan mati di, Karbi hijan pusi kachelang-un-e pu ahin abangke ington thek asonte pu abangsi neli abangke kematha. Upar alam ira neli chorde, nephan nang-un-e pu pen heloving adim damjoi pu tame nangli tame neli tame kopisi ale longpo ma. Alangtum aphan ta thangnat ta ale longlelo, anke neliphan ta an ale longlelo, lapen lapu amethang ta ale ke ajat ta longlelo. Lasi itum abangke kachelang-un-e pu ahin abangke aphrang pen ado do mati di, koson apok arlo kopine kethap tang, ingki kethap tang, ingket kethap tang, lason penang an dodo. Lasi lason son abangke amo abang bi akam do pusi klemkledet asonte pu abangsi neli abangke kematha. Lapen anpar ke ilitum bang aphan langdun-un-e seta kopisi itum methang aphan ale do-i ma, profit do-i ma, ale ave. Athema nelitum hem a-condition kadokave nangtum ta through video along pen nangtum aphan kadokave ta paklang lo ma jodi. Hem le a-building, building pu ta lelo. Lason yo, arnivang ta din hajira dunchot. Lapen anpar abangke chongdatchot. Tame, lason kesung kachetong nang abangke isi ningduklo, pu ajat abangsi matha. Si pini labangso alam arjan along, nanglitum aphan, te nangtum angno hedi, la neli hem ason cheklangdun abangke laso alamthe le. Baki kini vlogs kopine along abangke, lata nangdodunpo he, tame, new handset ridet lang di. New handset ridetsi, new handset ridetsi, vlogs abangke selam pinpo, biar means la real camera abang hedi, me-o-edet biar hen ya. Neli mobile abang la non kedobom abangke. Lasi, kimi longthulo pute ansi vlogs kopine abangke selampo pu ajat. Anpar abangke neli hem kedo irregular hoi. Lasi laso dak abangke nangtum la kelang abangke lecture videos. Laheihui si kelang abang chepaningding nangpo jo alam abangke. Si nga lapulo don atum ajat non ta ili ke, Honghari non, Lokhimon dhorom non, Christian non sitame ili Karbi lote Karbi lo, Karbi tangte Karbi lo. Lasi khei isi angbong, ok ebi angbong ke, isi angbong ke itum chinghon thek nangji, lapen anpar ke kanghon pensi itum, khei an abangke chepachetak nangpo jo, kachelang un-e pen. Monit hiyan, ok bai kachecho, kachepathi seroi, kachelang un-e seroi, lapen lok abangke ilitum akhei tame chingthur un-e do. Lasi, la non neli hem asor ta hedi keso abangke memedetlo jo alam abangke. Lasi la keso kelangji aphan ta, nonsi, dawai kopine kiri piji aphan ta hedi ingdarbom lang aja he. Lasi pini abangke la neli hem asor pen abangke, hadak kam klem damji aphan dampo lapen chiklo jonthom si aphi si angkur chetongpo. Nangtum pen la neli hem asor pen abangke neli pen chetong longbom tahai lo. Tame la neli hem asor pen abangke pini la sa video song lo. Si don marli atum pini alam arjan abangke pano chetong nangpo, prek atum thang me kardom. Kurban. Bye.